Acte 5, scène 1. Géronte, Philiste. Géronte. Je ne pouvais avoir rencontre plus heureuse pour satisfaire ici mon humeur curieuse. Vous avez feuilleté le digeste à Poitiers et vu, comme mon fils, les gens de ces quartiers. Ainsi, vous me pouvez facilement apprendre quelle est la famille et le bien de Pyrandre. Philiste. Quel est-il, ce Pyrandre? Géronte. Un de leurs citoyens, noble à ce qu'on m'a dit, mais un peu mal en bien. Philiste. Il n'est dans tout Poitiers bourgeois ni gentilhomme qui, si je m'en souviens, de la sorte se nomme. Géronte. Vous le connaîtrez mieux peut-être à l'autre nom. Ce Pyrandre s'appelle autrement Armédon. Philiste. Aussi peu l'un que l'autre. Géronte. Et le père d'Orphise, cette rare beauté qu'en ces lieux mêmes on prise. Vous connaissez le nom de cet objet charmant qui fait de ces cantons le plus digne ornement? Philiste. Croyez que cet Orphise, Armédon et Pyrandre sont gens dont à Poitiers on ne peut rien apprendre. S'il vous faut sur ce point encore quelques garants... Géronte. En faveur de mon fils, vous faites l'ignorant. Mais je ne sais que trop qu'il aime cet Orphise, et qu'après les douceurs d'une longue hantise, on l'a seule dans sa chambre avec elle trouvée, que par son pistolet, un désordre arrivé, l'a forcé sur le champ d'épouser cette belle. Je sais tout. Et de plus, ma bonté paternelle m'a fait y consentir, et votre esprit discret n'a plus d'occasion de m'en faire un secret. Philiste. Quoi? Doronte a donc fait un secret mariage? Géronte. Et comme je suis bon, je pardonne à son âge. Philiste. Qui vous l'a dit? Géronte. Lui-même. Philiste. Ah, puisqu'il vous l'a dit, il vous fera du reste un fidèle récit. Il en sait mieux que moi toutes les circonstances. Non qu'il vous faille en prendre aucune défiance, mais il a le talent de bien imaginer. Et moi, je n'eus jamais celui de deviner. Géronte. Vous me feriez par là soupçonner son histoire. Philiste. Non, sa parole est sûre et vous pouvez l'en croire. Mais il nous servit hier d'une collation qui partait d'un esprit de grande invention. Et si ce mariage est de même méthode, la pièce est fort complète et des plus à la mode. Géronte. Prenez-vous du plaisir à me mettre en courroux? Philiste. Ma foi, vous en tenez aussi bien comme nous. Et pour vous en parler avec toute franchise, si vous n'avez jamais pour bru que cet Orphise, vos chers collatéraux s'en trouveront fort bien. Vous m'entendez? Adieu, je ne vous dis plus rien. Scène 2. Géronte seule. Oh, vieillesse facile, ô jeunesse impudente. Oh, de mes cheveux gris, honte trop évidente. Est-il dessous le ciel, père plus malheureux? Est-il un front plus grand pour un cœur généreux? Doronte n'est qu'un four, et cet ingrat que j'aime, après m'avoir fourbé, me fait fourber moi-même. Et d'un discours en l'air, qu'il forge en imposteur, il me fait le trompette et le second auteur. Comme si c'était peu pour mon reste de vie de n'avoir à rougir que de son infamie, l'infâme, se jouant de mon trop de bonté, me fait encore rougir de ma crédulité. Scène 3. Géronte, Dorante, Cliton. Géronte. Êtes-vous gentilhomme? Dorante, à part. Ah, rencontre fâcheuse. Étant sorti de vous, la chose est peu douteuse. Géronte. Croyez-vous qu'il suffit d'être sorti de moi? Dorante. Avec toute la France, aisément, je le crois. Géronte. Et ne savez-vous pas, avec toute la France, d'où ce titre d'honneur a tiré sa naissance, et que la vertu seule a mis en ce rang ceux qui l'ont jusqu'à moi fait passer dans leur sang? Dorante. J'ignorerai un point que n'ignore personne, que la vertu l'acquiert, comme le sang le donne? Géronte. Ou le sang a manqué, si la vertu l'acquiert, ou le sang l'a donné, le vice aussi le perd. Ce qui naît d'un moyen périt par son contraire. Tout ce que l'un a fait, l'autre peut le défaire. Et dans la lâcheté du vice où je te vois, tu n'es plus gentilhomme étant sorti de moi. Dorante. Moi? Géronte. Laisse-moi parler, toi de qui l'imposture souille honteusement ce don de la nature. Qui se dit gentilhomme et ment comme tu fais, il ment quand il le dit et ne le fut jamais. Est-il vice plus bas? Est-il tache plus noire, plus indigne d'un homme élevé pour la gloire? Est-il quelque faiblesse? Est-il quelque action dont un cœur vraiment noble ait plus d'aversion? Puisqu'un seul démenti lui porte une infamie, qu'il ne peut effacer s'il n'expose sa vie,
et si dedans le sang, il ne lave l'affront qu'un si honteux outrage imprime sur son front? Dorante. Qui vous dit que je mens? Géronte. Qui me le dit, infâme? Dis-moi, si tu le peux, dis le nom de ta femme. Le conte qu'hier au soir tu m'en fis publier. Cliton bas à Dorante. Dites que le sommeil vous l'a fait oublier. Géronte. Ajoute encore une effronterie. Le nom de ton beau-père et de sa seigneurie. Invente à m'éblouir quelques nouveaux détours. Cliton à Dorante. Appelez la mémoire ou l'esprit au secours. Géronte. De quel front, cependant, faut-il que je confesse que ton effronterie a surpris ma vieillesse, qu'un homme de mon âge a cru légèrement ce qu'un homme du tien dit impudemment. Tu me fais donc servir de fable et de risée, passer pour esprit faible ou pour cervelle usée. Mais dis-moi, te portais-je à la gorge un poignard? Voyais-tu violence ou courroux de ma part? Si quelque aversion t'éloignait de Clarisse, quel besoin avais-tu d'un si lâche artifice? Et pouvais-tu douter que mon consentement ne dût tout accorder à ton contentement, puisque mon indulgence, au dernier point venu, approuvait à tes yeux l'hymen d'une inconnue? Ce grand excès d'amour que je t'ai témoigné n'a point touché ton cœur ou ne l'a point gagné. Ingrat, tu m'as payé d'une impudente feinte, et tu n'as eu pour moi respect, amour, ni crainte. Va, je te désavoue. Dorante. Eh, mon père, écoutez. Géronte. Quoi? Des contes en l'air et sur l'heure inventés? Dorante. Non, la vérité pure. Géronte. En est-il dans ta bouche? Cliton à Dorante. Voici pour votre adresse une assez rude touche. Dorante. Épris d'une beauté qu'à peine j'ai pu voir, qu'elle a pris sur mon âme un absolu pouvoir, de Lucrèce en un mot, vous la pouvez connaître. Géronte. Dis vrai, je la connais, et ceux qui l'ont fait naître. Son père est mon ami. Dorante. Mon cœur, en un moment, étant de ses regards charmé si puissamment. Le choix que vos bontés avaient fait de Clarisse, sitôt que je le sus, me parut un supplice. Mais comme j'ignorais si Lucrèce et son sort pouvaient avec le vôtre avoir quelque rapport, je n'osais pas encore vous découvrir la flamme que venaient ces beautés d'allumer dans mon âme. Et j'avais ignoré, monsieur, qu'à ce jour, que l'adresse d'esprit fût un crime en amour. Mais si je vous osais demander quelque grâce, à présent que je sais, et son bien, et sa race, je vous conjurerais, par les nœuds les plus doux dont l'amour et le sang puissent m'unir à vous, de seconder mes vœux auprès de cette belle. Obtenez-la d'un père, et je l'obtiendrai d'elle. Géronte. Tu me fourbes encore? Dorante. Si vous ne m'en croyez, croyez-en pour le moins Cliton que vous voyez. Il sait tout, mon secret. Géronte. Tu ne meurs pas de honte qu'il faille que de lui je fasse plus de compte, et que ton père même, en doute de ta foi, donne plus de croyance à ton valet qu'à toi? Écoute, je suis bon, et malgré ma colère, je veux encore un coup montrer un cœur de père. Je veux encore un coup pour toi me hasarder. Je connais ta Lucrèce, et l'avais mandé. Mais si de ton côté, le moindre obstacle arrive, Dorante, pour vous mieux assurer, souffrez que je vous suive. Géronte. Demeure ici. Demeure et ne suis point mes pas. Je doute, je hasarde, et je ne te crois pas. Mais sache que tantôt, si pour cette Lucrèce tu fais la moindre fourbe ou la moindre finesse, tu peux bien fuir mes yeux et ne me voir jamais. Autrement, souviens-toi du serment que je fais. Je jure les rayons du jour qui nous éclairent que tu ne mourras point que de la main d'un père, et que ton sang indigne, à mes pieds répandu, rendra prompte justice à mon honneur perdu. Scène 4. Dorante, Cliton. Dorante. Je crains peu les effets d'une telle menace. Cliton. Vous vous rendez trop tôt et de mauvaise grâce. Et cet esprit adroit, qu'il a dupé 2 fois, devait en galant homme aller jusques à 3. Toutes tierces, dit-on, sont bonnes ou mauvaises. Dorante. Cliton, ne raille point, que tu ne me déplaises. D'un trouble tout nouveau, j'ai l'esprit agité. Cliton. N'est-ce point du remords d'avoir dit vérité? Si, pourtant, ce n'est point quelque nouvelle adresse, car je doute à présent si vous aimez Lucrèce, et vous voici fertile en semblable détour que, quoi que vous disiez, je l'entends au rebours. Dorante. Je l'aime, et sur ce point, ta défiance est vaine. Mais je hasarde trop, et c'est ce qui me gêne. Si son père et le mien ne tombent point d'accord, tout commerce est rompu, je fais naufrage au port. Et d'ailleurs,
quand l'affaire entre eux serait conclue, suis-je sûr que la fille soit bien résolue? J'ai tantôt vu passer cet objet si charmant, sa compagne, où je meurs, a beaucoup d'agréments. Aujourd'hui que mes yeux l'ont mieux examiné, de mon premier amour, j'ai l'âme un peu gênée. Mon cœur, entre les deux, est presque partagé. Et celle-ci l'aurait, s'il n'était engagé. Cliton. Mais pourquoi donc montrer une flamme si grande, et porter votre père à faire une demande? Doran. Il ne m'aurait pas cru, si je ne l'avais fait. Cliton. Quoi? Même en disant vrai, vous mentiez en effet? Dorante. C'était le seul moyen d'apaiser sa colère. Que maudit soit quiconque a détrompé mon père. Avec ce faux hymen, j'aurais eu le loisir de consulter mon cœur, et je pourrais choisir. Cliton. Mais sa compagne, enfin, n'est autre que Clarisse. Dorante. Je me suis donc rendu moi-même un bon office. Oh, qu'Alcippe est heureux, et que je suis confus. Mais Alcippe, après tout, n'aura que mon refus. N'y pensons plus, Cliton, puisque la place est prise. Cliton. Vous en voilà des faits aussi bien que d'Orphise. Dorant. Reportons à Lucrèce, un esprit ébranlé, que l'autre à ses yeux même avait presque volé. Mais Sabine survient. Scène 5. Dorante, Sabine, Cliton. Dorante. Qu'as-tu fait de ma lettre? En de si belles mains as-tu su la remettre? Sabine. Oui, monsieur, mais... Dorante. Quoi, mais? Sabine. Elle a tout déchiré. Dorante. Sans lire? Sabine. Sans rien lire. Dorante. Et tu l'as endurée? Sabine. Ah, si vous saviez comme elle m'a grondé! Elle me va chasser, l'affaire en est vidée. Elle s'apaisera, mais pourtant consolée, tend la main. Sabine. Eh, monsieur? Dorante. Ose encore lui parler. Je ne perds pas sitôt toutes mes espérances. Cliton. Voyez la bonne pièce avec ses révérences. Comme ses déplaisirs sont déjà consolés, elle vous en dira plus que vous n'en voulez. Dorante. Elle a donc déchiré mon billet sans le lire. Elle m'avait donné charge de vous le dire, mais à parler sans phare. Cliton. C'est elle son métier? Elle n'en a rien fait, et l'a lu tout entier. Je ne puis si longtemps abuser un brave homme. Cliton. Si quelqu'un l'entend mieux, je l'irai dire à Rome. Dorante. Elle ne me hait pas à ce compte. Sabine. Elle? Non. Dorante. M'aime-t-elle? Sabine. Non plus. Dorante. Tout de bon? Sabine. Tout de bon. Dorante. Aime-t-elle quelque autre? Sabine. Encore moins. Dorante. Qu'obtiendrai-je? Sabine. Je ne sais. Dorante. Mais enfin, dis-moi. Sabine. Que vous dirai-je? Dorante. Vérité. Sabine. Je la dis. Dorante. Mais elle m'aimera? Sabine. Peut-être. Dorante. Et quand encore? Sabine. Quand elle vous croira? Dorante. Quand elle me croira? Que ma joie est extrême. Sabine. Quand elle vous croira, dites qu'elle vous aime. Dorante. Je le dis déjà donc, et m'en ose vanter, puisque ce cher objet n'en saurait plus douter. Mon père... Sabine. La voici qui vient avec Clarisse. Scène 6, Clarisse, Lucrèce, Dorante, Sabine, Cliton. Clarisse à Lucrèce. Il peut te dire vrai, mais ce n'est pas son vice. Comme tu le connais, ne précipite rien. Dorante à Clarisse. Beauté qui pouvait seule, et mon mal et mon bien. Clarisse à Lucrèce. On dirait qu'il m'en veut, et c'est moi qui le regarde. Lucrèce à Clarisse. Quelques regards sur toi sont tombés par mes gardes. Voyons s'il continue. Dorante à Clarisse. Ah, que loin de vos yeux les moments à mon cœur deviennent ennuyeux, et que je reconnais par mon expérience quel supplice aux amants est une heure d'absence. Clarisse à Lucrèce. Il continue encore. Lucrèce à Clarisse. Mais vois ce qu'il m'écrit. Clarisse à Lucrèce. Mais écoute. Lucrèce à Clarisse. Tu prends pour toi ce qu'il me dit. Clarisse à Lucrèce. Éclaircissons-nous-en. Vous m'aimez donc, Dorante? Dorante à Clarisse. Hélas, que cet amour vous est indifférent. Depuis que vos regards m'ont mis sous votre loi? Clarisse à Lucrèce. Crois-tu que le discours s'adresse encore à toi? Lucrèce à Clarisse. Je ne sais où j'en suis. Clarisse à Lucrèce. Oyons la fourbe entière. Lucrèce à Clarisse. Vu ce que nous savons, elle est un peu grossière. Clarisse à Lucrèce. C'est ainsi qu'il partage entre nous son amour. Il te flatte de nuit et m'en compte de jour. Dorante à Clarisse. Vous consultez ensemble?
Ah, quoi qu'elle vous dit, sur de meilleurs conseils disposez de ma vie. Le sien auprès de vous me serait trop fatal. Elle a quelque sujet de me vouloir du mal. Lucrèce à part. Ah, je n'en ai que trop. Et si je ne me venge, Clarisse à Dorante. Ce qu'elle me disait est de vrai fort étrange. Dorante. C'est quelque invention de son esprit jaloux. Clarisse. Je le crois. Mais enfin, me reconnaissez-vous? Dorante. Si je vous reconnais, quittez ces railleries, vous que j'entretins hier dedans les Tuileries, que je fis aussitôt maîtresse de mon sort. Clarisse. Si je veux toutefois en croire son rapport, pour une autre déjà, votre âme inquiétée. Dorante. Pour une autre déjà, je vous aurais quitté, que plutôt à vos pieds mon cœur sacrifié. Clarisse. Bien plus, si je la crois, vous êtes mariée. Dorante. Vous me jouez, madame, et sans doute pour rire, vous prenez du plaisir à m'entendre redire qu'à dessein de mourir en des liens si doux, je me fais marier pour tout autre que vous. Clarisse. Mais avant qu'avec moi le nœud d'hymen vous lie, vous serez mariée, si l'on veut, en Turquie. Dorante. Avant qu'avec tout autre on me puisse engager, je serai mariée, si l'on veut, en Alger. Clarisse. Mais enfin, vous n'avez que mépris pour Clarisse. Dorante. Mais enfin, vous savez le nœud de l'artifice, et que pour être à vous, je fais ce que je puis. Clarisse. Je ne sais plus moi-même, à mon tour, où j'en suis. Lucrèce, écoute un mot. Dorante à Cliton. Lucrèce, que dit-elle? Cliton à Dorante. Vous en tenez, monsieur. Lucrèce est la plus belle, mais laquelle des deux? J'en ai le mieux jugé, et vous auriez perdu si vous aviez gagé. Dorante à Cliton. Cette nuit, à la voix, j'ai cru la reconnaître. Cliton à Dorante. Clarisse, sous son nom, parlait à sa fenêtre. Sabine m'en a fait un secret entretien. Dorante. Bonne bouche, j'en tiens, mais l'autre la vaut bien. Et comme dès tantôt je la trouvais bien faite, mon cœur déjà penché, où mon erreur le jette. Ne me découvre point, et dans ce nouveau feu, tu me vas voir, Cliton, jouer un nouveau jeu. Sans changer de discours, changeons de batterie. Lucrèce à Clarisse. Voyons le dernier point de son effronterie. Quand tu lui diras tout, il sera bien surpris. Clarisse à Dorante. Comme elle est mon amie, elle m'a tout appris. Cette nuit, vous l'aimiez et m'avez méprisé. Laquelle de nous deux avez-vous abusé? Vous lui parlez d'amour en termes assez doux. Dorante. Moi? Depuis mon retour, je n'ai parlé qu'à vous. Clarisse. Vous n'avez point parlé cette nuit à Lucrèce? Dorante. Vous n'avez point voulu me faire un tour d'adresse? Et je ne vous ai point reconnu à la voix? Clarisse. Me dirait-il bien vrai pour la première fois? Dorante. Pour me venger de vous, j'eus assez de malice pour vous laisser jouir d'un si lourd artifice, et vous laissant passer pour ce que vous vouliez, je vous en donnais plus que vous ne m'en donniez. Je vous embarrassais, n'en faites point la fine, choisissez un peu mieux vos dupes à la mine. Vous pensiez me jouer, et moi je vous jouais, mais par de faux mépris que je désavouais, car enfin, je vous aime, et je hais de ma vie les jours que j'ai vécus sans vous avoir servi. Clarisse. Pourquoi, si vous m'aimez, feindre un hymen en l'air? Quand un père pour vous est venu me parler, quel fruit de cette fourbe osez-vous vous promettre? Lucrèce à Dorante. Pourquoi, si vous l'aimez, m'écrire cette lettre? Dorante à Lucrèce. J'aime de ce courroux les principes cachés. Je ne vous déplais pas, puisque vous vous fâchez. Mais j'ai moi-même enfin assez joué d'adresse. Il faut vous dire vrai, je n'aime que Lucrèce. Clarisse à Lucrèce. Est-il un plus grand fourbe? Et tu peux l'écouter? Dorante à Lucrèce. Quand vous m'aurez ouï, vous n'en pourrez douter. Sous votre nom, Lucrèce, et par votre fenêtre, Clarisse m'a fait pièce, et je l'ai su connaître. Comme en y consentant, vous m'avez affligé, je vous ai mis en peine, et je m'en suis vengé. Lucrèce. Mais que disiez-vous hier dedans les Tuileries? Dorante. Clarisse fut l'objet de mes galanteries. Clarisse à Lucrèce. Veux-tu longtemps encore écouter ce moqueur? Dorante à Lucrèce. Elle avait mes discours, mais vous aviez mon cœur, où vos yeux faisaient naître un feu que j'ai fait taire, jusqu'à ce que ma flamme ait eu l'aveu d'un père. Comme tout ce discours n'était que fiction, je cachai mon retour et ma condition. Clarisse à Lucrèce. Vois que fourbe sur fourbe à nos yeux il entasse et ne fait que jouer des tours de passe-passe. Dorante à Lucrèce. Vous seul êtes l'objet dans mon cœur écharmé. Lucrèce à Dorante.
C'est ce que les effets m'ont fort mal confirmé. Dorante. Si mon père, à présent, porte parole au vôtre, après son témoignage, il faudra consulter, si nous aurons encore quelques lieux d'en douter. Dorante à Lucrèce. Qu'à de telle clarté votre erreur se dissipe. À Clarisse. Et vous, belle Clarisse, aimez toujours Alcippe. Sans l'hymen de Poitiers, il ne tenait plus rien. Je ne lui ferai pas ce mauvais entretien. Mais entre vous et moi, vous savez le mystère. Le voici qui s'avance et j'aperçois mon père. Scène 7. Géronte, Dorante, Alcide, Clarisse, Lucrèce, Isabelle, Sabine, Cléton. Alcippe, sortant de chez Clarisse et parlant à elle-même. Nos parents sont d'accord, et vous êtes à moi. Géronte, sortant de chez Lucrèce. Votre père à Dorante, engage votre foi. Alcippe à Clarisse. Un mot de votre main, l'affaire est terminée. Géronte à Lucrèce. Un mot de votre bouche achève l'hyménée. Dorante à Lucrèce. Ne soyez pas rebelle à seconder mes vœux. Alcippe. Êtes-vous aujourd'hui muettes toutes deux? Clarisse. Mon père a sur mes vœux une entière puissance. Le devoir d'une fille est dans l'obéissance. Géronte à Lucrèce. Venez donc recevoir ce doux commandement. Alcippe à Clarisse. Venez donc ajouter ce doux consentement. Alcippe rentre chez Clarisse avec elle et Isabelle et le reste rentre chez Lucrèce. Sabine à Dorante comme il rentre. Si vous vous mariez, il ne pleuvra plus guère. Dorante. Je changerai pour toi cette pluie en rivière. Sabine. Vous n'aurez pas à loisir seulement d'y penser. Mon métier ne vaut rien quand on s'en peut passer. Cléton seul. Comme en sa propre fourbe, un menteur s'embarrasse. Peu sauraient comme lui s'en tirer avec grâce. Vous autres qui doutiez si l'on pourrait sortir, par un si rare exemple, apprenez à mentir.